Sonici rambarjad põhinevad siis uuemal Sonic tehnoloogial, mis seisneb selles, et harja pea enam ei keerle ega pöörle, vaid vibreerib küllelt küllele kiirusega üle 30 000 löögiminutis. Tänu suurele liigutuste arvule ta puhastab paremini, tekitab suus vees üle jambapaste ringluse, mis aitab puhastada igeme taskuid jambavahesid, et on kliiniliselt tõestatud, et suudab puhastada ka kuni 3 mm sealt, kuhu harjased otseselt vastu ei lähe. Philipsil tuli just välja uus lasteambari, millel on siis nüüd peal ka Bluetooth, mis ühendub automaatselt ära Philips Sparkly appiga. App siis aitab õpetada lastele, kuidas paremini hambaid pesema, näitab piltlikult. Iga kord peale hambapesu saab laps hammaste pesemise eest appis nii öelda virtuaalse kingituse. Märgitakse märkmikusse või kalendrisse üles, ka see on ilusti pestud iga hommik ja iga õhtu. Ja aitab lapsi väga lihtsalt motiveerida hambaid pesema. Et laste hambaharjal nagu ikka on peal eraldi kaks programmi 3 pluss vanusele ja 7 pluss vanusele, et intensiivsus oleks alati vastavalt eale ja lapsele mitte liiga tugev, aga samas piisav, et hambad puhtad saaks. Laste hambaharja appi saab tasuta alla tõmmata nii Playboyst kui App Storeist täiesti tasuta ja ametlik nimi on tal siis Soniker for Kids. Laste koha pealt on just hästi oluline ja ka selle appiga aitab siis teha lapsele hambapesu hästi lõbusaks ja mänguliseks, et see ei tunduks lihtsalt igapäevane tüütu ülesanne, mida vanemad teha käsevad. Täiskasvanud hambaharjadest on endiselt kõige ilusam ja moodsam hambaari Diamond Clean, mida saab siis laadida klaasist. Ja peal on 5 programmi, et vastata igale inimesele vajadusele. Eraldi clean igapäevaseks pesuks, paremini plekke eemalda programm inimestele, kes igapäevaselt tugevamate ainetega oma hambaid pargivad, polisprogramm inimestele, kellel tekib väga palju hambakivi, hammaste igemete pesuks, kellel on tundlikumad igemed ja vaja stimuleerida igemeid ja sensitiiv, mida on hea algul kasutama hakata või tundliku suuga. Philipsil on veel olemas ka Airfloss, hambavahede puhastamiseks, millest tuleb siis ära täita kas tavalise kraani vee või suurloputusvedelikuga. Saab valida, kas ta pritsib automaatselt 1, 2 või 3 korda ja mõeldud on ta siis hambavahede puhastamiseks. Et eriti hea breketite, klambrite, kroonide, proteeside ja sildadega, et kohtades, kus mustust kattu koguneb suus rohkem, aga puhastada on raskem ja keerulisem, sest ei pääse nii hästi ligi. Aga ka lihtsalt inimestele, kes ei saa niidi kasutamisega hakkama, siuke hea lihtne abivahend. Rohkem infot Philipsi toodete kohta saab www.meditsiinigrupp.ee e-poelingi alt, kus on kõik tooted näha koos tutvustusega ja võimalik ka kohe osta. Aga võimalik ka tutvuda kauplustes, et ülikooli apteegi kauplustes, ekspert on